Matuimeiwui Bible text Matthew lairikwui eina ithumna pāngarumsa. Matthew kapi kasang 25, tuizā 14 eina thuida 30 eina tangda. Rao kathumwui chānjam. Kaja mi akha khuram vāoki kaji eina awui raobingli hokhuilaga awui khalalei lan athumwui pāngli horsangmi kahai kathāna. Akhali ana talent 5 mi, khangatei akhali 2 mi, kala khangatei akhali 1 mi. Avavali awui sākashap athishurda mi, chiwui thili zatthuihaowa. Talent 5 samkaphanga china ngalāngda lei vāsālaga talent 5 tongkhui. Hithāda sāda talent 2 samkaphanga mi chinala talent 2 tongkhui. Kha talent 1 samkaphanga china ngalei khur chuilaga ana samkaphang chi chili chuiphumhaowa. Ara atam kasāngkhawui thili raobingwui akhava chi hanunglaga athumli ngasoda talentwui hishap sāi. Chieina talent 5 samkaphangpa china khangatei phangā mataida khuirāda hānga, Amei, nana ili talent 5 mi, hili ina khangatei talent 5 tongkhuihaira. Awui akhava china ali hānga, Phālāk haira, kaphā kala shitsang kapaiya rao. Nana ot kateowa hi ningtonglāk eina shikachinwui vang, ina nali ot tarākhawui tungli akhava sāngasakra. Nawui akhavawui khamathānli zanglu. Talent 2 samkaphangapa chinala khangatei khani mataida khuirāda hānga, Amei, nana ili talent 2 mi, ina khangatei talent 2 tongkhuihaira. Awui akhava china hānga, Phālāk haira, kaphā kala shitsang kapaiya rao. Nana kateowa ot hi ningtongda kasāwui vang nali chuikhameiwui tungli kala akhava sāngasakra. Nawui akhavawui khamathānli zanglu. Talent 1 samkaphangapa chinala hānga, Amei, na ngasak kashe mina da ina thei. Nava mayaola hatkakhuiya, kala mahamla kazipkakhuiya mina. Chiwui vang eina i ngacheehaoda nawui talent chi ngalei lungli chuiphumhaowa. Nawui chi na chihaolu. Kha awui akhava china ali ngahānkai, Makaphā ngachāng makakā rao, ina mayaola hatkakhui kala mahamla kazipkakhui kaji na theilama? Iwui pheisā hi na pheisā kazip shimli sanghaisāngayiya, chithāsi kaja i hankhaungli atar eina ngasoda ina samphangra. Chieina talent chi awui eina khuilaga talent 10 samkaphanga mipā chili mihaolu. Khikhalajila khaleiya mi kachiva chungmeida mirora, kala ana sorngasaida leira. Kha makhaleiya mi chiwui eina kateokha khalei chila khuithuihaora. Kala makānkhanā rao chili tangkhamang ayar chili horshokhaora, chili mibingna kachapla chapra, ahāla tarira. Amen. Ithumwui yaokahomana ngathor khokharum hili mangarumri chisālala, Varivarāwui paokaphā shākhi sākhavai ili atam kala apam chikākhami vang yaokahomali iwui ningshi rimeikapta midalei. Athang ishiwui head deacon na hāngkahai thāda, program akha leikahaiwui vang eina achonthang Friday wui eina ishi yaokahom hi Calcutta li vākahaina. Rāda khalei hapta hiwui alungli a Bangalore hili hāntāluira kaji pao samphangdalei. Ithumna ithāchao personal prayer li yaokahomwui vang seihā kasā mamalaimihaisa. Langmeida arui ngathor Vareli khorumkida rāzangkahai Bangalore li leida khalei Tangkhulnaobing, ngasotnaobing, ojā ngarā, nathum saikorali iwui ringkaphā salām kasā eina ngasoda, church wui eina ringkhalui ngathor hiwui ringkaphā salāmla sākhuiluishitdalei. Ithum saikorawui masot kala ningkashi Varivarāli khami mamalaihaisa. Ithumwui Bible pāmina mathālāk eina aja tuipam pāshokmihaira. Matthew chapter 25, verses 14 to 30. Hili rao kathumwui chānjam, kala talent wui chānjam kaji hi samphangda khaleina. Chānjam hiwui athishurda, akhava akhana kharam zathaora chieina, awui raobingli hokhuilaga talent ngayarmi da hānga. Kharepali talent 5 miya, kakhanepali talent 2 mi, kakathumapali talent 1 milaga kharam zatthuihaowa da hānga. Kala naoda ana awui kharam kazat chiwui eina latkhaung atam chitharan, mikahai talent chiwui athishurda awui raobing chili ana hishap ungkhui da hānga. Chānjam hi ithum vangva kathar maningmana, shāchinghai chānjam akhana. Kha ithumna casual sālāk eina, ichamcham eina pāsālala, chānjam hili phap katā, sakhana kateokha leiya. Khiwuivang khala jiakha, chānjam hili hāngda khalei akhavapa hi Varivara represent kasāla, Varena kajila, kaji ithum ningli question sāi. Varena chiakha, akhavapana hāngda khalei hiva kashāngabingli shāngmei ngasakhaora, kala kachāmabingli chāmmei ngasakhaora kaji maningmala, da ithumwui ningli question sāngasakte. Chilāngmeida akhavapa hi sāshilāk kahai, kala karamlāk kahai mi thāda matheingasakda leimala kaji impression hi ithumwui ningli lei. Bible kathema, Bible scholar bing kachungkhanala, chānjam hi kathāda khalatra, kala kathāda phaptāra khala kajiwui maramli athumwui theikakhuila ngatei khangarok kachungkha lei da hānga. Ithumna common sālāk eina kathei chānjam hiwui kakhalat akhava, Varivarana ithum mikumo kachivali ngatei ngateida talent mihai. Kala ithumna talent chi shichinlaga Varivarawui wungram tekmatei khavai sāki kajina kaji hi ithumna kathei kala common sālāk kahai kakhalat akhana. Kha ithumna hithāda kakhalat atam chitharan, chili sakhana kateokha lei. Khiwuivang khala jiakha, ithumna arui hāngda khalei kakhalatpa hiliva, Varivarana khami talent, ithumli khami talent jiakha laa sākatheina, ngareo kathei, or business sākathei, hikathāna da khui. Kha hithāda talent chi hithāda kakhalat tharan, hili sakhana kala ngasun kashi kateokha lei da kathemabingna hāngpapama. Khiwuivang khala jiakha, chānjam hili hāngda khalei talent hiva pheisāli kahāngna jite. Atam chitharanwui talent 1 kaji hi mi akhana zingkum 15 ot sālaga mashichinlākla kazip kakhui lan chili kahāngna da hānga. Thākha hiva aman saklāk kahai, raobingli mida khalei hiva aman saklāk kahai, mirin semkhui kapai lan mida khaleina wo. Mi akhali chikathā kum 5 mida lei, akhali 2 mida lei, kala akhali 1 mida lei. Chānjam hiwui kakhalat khangatei akhapanava, Varivarana mikumoli khami talent hi aman kasakana jiakha, hiva pheisā maningda leimara kajina. Pheisāva shichinlaga kānhaipai, shimānhaipai. Kha hiva Varivarawui paokaphā, Jishu Khristana okathuili rālaga morei kaphungnaobingwui vang rāthimida ngatangkhui khami kaji hili kahāngna kajina. Kathemabingna Matthew lairik hi study sālaga, thuklāk eina athumna study sāyanglaga, athumwui theikakhui akhava, Matthew lairik hi Jihudinaobingna chungkhameiya church akhali kakapi lairikna da hānga. Chieina Jihudinaobing hina Varivarawui paokaphā chi, Jishu Khristawui huikhami chānpao chi khuisanghailaga, athumna mili mangalonla, mili share masāla, kasā eikha pamkahaiwui vang eina, nathum share masāla, kala Varivarawui paokaphā chi mahāshokla kasā eikha pamkahai atam chitharan, chiva talent chi chuiphungkahai kathāna da athumli hāngkachithei chānjam akhana dala hānga. Atam chitharanli, Matthew wui atam chili, kachikathā yurchāt akhana, khangatei yurchāt akhali, khamathā ot ngalonsa kaji saklāk kahai ot akhana da hānga. Hi arui ithum thot hilila, 21st century hilila ithumnala hiwui kasak tarākha theipapamda leina. Atui alā makhangarum, or ngashan makhangarum, yurchāt khangatei akhali ithumna relate sāsa kaji sakhana kachungkha leida. Phālāk kahai example akhava ithum yangkā hiwui next building hili, ERC hili Sunday ngathor kachida worship rāsāda khalei community akha leida. Ithum khipāshikhala matheingarokmana, ngahānkhangarokla tarākha maleimana. Chang, saklāk kahai leiya. Kha atam chitharan, Jihudinaobing, mibingna, Jihudinao akhana mavareishinaobingli paokaphā ngalonsa kaji hi saklāk kahai akhana da hānga. Mataimeikapta Jihudinaona Gentile naoli Varivarawui paokaphā shākhi sāsa kaji saklāka da hānga. Khiwuivang khala jiakha Jihudinaobingwui ning phaningli, athumwui kaphaningliva, ithum hi Varivarawui miyurna, ithumna kashungmei kaji ning hi athumwuili lei jina. Chieina Matthew na chānjam hiwui eina phap tāngasakngaiva, nathum paokaphā chi shākhi sālu mili, paokaphā chi share sālu. Shākhi makasā atam tharan, chiva nali mikahai talent chi chuiphungkahai kathāna da athumli hāngkachithei chānjamna da hānga. Ithumna thuklāk eina chānjam hili pākhayang atam chitharan, hili contrast leidalei. Talent chi shichinlaga ot kasā rao khani chili sāman midalei. Mashichinla kot phungkahai raopa chili tandi midalei. Chānjam hina ithumli, aruihon ithot hiwui Vareshinaobingli khi hāngchitheida khalei. Chānjam hina ithumli ngahānda khaleiva, Varivarana nali mikahai talent, Varivarawui paokaphā, huikhami chānpao chi na shichinlaga ot sāda leikha, chuiphunghaida leikhala kaji ithumli ngahānda khaleina. Chānjam hina ithumli theingasakngaiva, kasai kha mapamhaialu kajina. Nawui mirinli kasai kha mapamhaialu. Paokaphā chi shākhi sālu kajina wo. Kasai kha kapam kajiva, khikha masāla kapam kajiva, Vareshi mirin shong eina hāngsālala, okathui mirin shong eina hāngsālala hiva tākhanarna, liability na yang, minus na. Ithumna Bangalore hili ot masāla karan kasāngda pamshapkida. Rent kathāda miura, electric bill kathāda miura, water bill kathāda miura. Ot masāla, khikha masāla mapampai kajina. Chieina chānjam hina ithumli hāngda khaleiva, paokaphā hi shākhi sālu. Paokaphā chi nawui eina horngasaklu kajina. Nana khikha masāla pamkahai atam chitharan, Varivarawui paokaphā chi nana chuiphungkahai kathāna. Talent chi chuiphungkahai kathāna. Kala chili ngasoda nawui mirin chi na khalatta chuiphungkahai kathāna kaji hi ithumli chānjam hina hāngda khaleina. Thākha ithumna Varivarawui paokaphā hi kathāda shākhi sāpaira? How do we share the gospel? Varivarawui paokaphā hākashok shākhi kasā jiakha, ithum Tangkhulnaobingwui ningli zangzarlāk kaji picture chiva, Bible khakha ngavamlaga, ara shongfa mathāda mavākashung ram chili, electricity mavākashung ram chili, o maningakha, Iraq li, Iran li, Cambodia li, Vareshi makhalei miyur, sāshilāk kahai miyur chi marak chili, kathili mangachila Varivarawui pao hākashok, shākhi sākazat kaji hi rāzangzarlāka. Kha china hāngngaipava chipa chi maningla, Vareshi yaronla akha sāda, college kāda khalei Vareshinao akha sāda, company li ot sāzatda khalei Vareshinao akha sāda, kala Vareshi ava avā akha sāda, ithumna Varivarawui paokaphā hi kathāda shākhi sāpaira khala kajina. Varivarawui paokaphā hi ithumna kathāda horngasakpaira khala kajina. Ithumna khamathā kala kaphā ot kasā, leikashi kala chukhami ot kasā, khamathā kala kaphā mirin kharing hina Varivarawui paokaphā hi, Varivarawui paokaphā shākhi kasāli hakmeikap kaji kala phāmeikap kaji apong akhana da kahāngli khangui maleisāmara da khui. Ithumna kaphā mirin kharing chieina phā matānguihaisa. Bible la hāngpapam ko, okathuili phāchao kahai mi khipākha maleimana jida. Kha ithumna thang kachida, pung kachida, minute kachida Varivarawui paokaphā chi mahāshokrarlala, ithumna minute kachida khamathā ning chi maphaningrasālala, khamathā otsak chi masāshokrasālala, thang kachida kaphā khani kathum sākhavai hotnā kaching chi atam chitharan, ithumna thang kachida kaphā akha khani kasā hi habit sākhuiya atam chitharan, Varivarana chikathā mili leishi, chikathā mili Varivarana ngasomipapama. Kala chimang machila, ithum ma-Vareshi khongnainaobing, college wui ngasotnaobing, ot sāngarumda khalei nawui colleagues naobing, athumnala nali yangrālaga kakashung mi khamathā mina da khuipamra. Chimang machila athumna, mipā hiva khi dharma kazatmi khala chang, kachikathā Vareli khokharummi khala chang da athumna question sāpamra. Hithāda ithumna khamathā kala kaphā kasā atam chitharan Varivarawui paokaphā chi horngasaka kajina. Imphal li iwui ngasotnao akha lei. Ini thāda kaphā kashi chānpao thāda from time to time hāngngarok chinga. Thangkha ana bazar li vālaga ot vālo da hānga. Meiteinao akha dukan li vākālaga otnao akha vālo jina. Aman kayākha tākhala da khangahān eina Meiteinaopa china ot chili yanglaga aman chi kali kapihai khala mathāna matheira jida, lupā 20 tāda leira, 20 mihaolu da mihaowa da hānga. Iwui ngasotpa china ot chi khuilaga shimung khavai shongfa zatmamanlaga ana ot chi yang chieina, lupā 25 kapihaisai da hānga. Chieina iwui ngasotpa hina machuklaga, khuivāmihaosi kha, thāda tanghaosi khala chang da machuka jida. Khamathā chi sāhaosi kha, thāda ignore sāhaosi khala da struggle sāi da hānga. Kha, ais, ashama seihā sāshi khavaina. Ashama ila ningai makhavaina, se khuivāmihaosi da ana vālaga, dukan khamayona mapupa chili, iniwui athang chi nguihaira, hi 25 kapihailei da lupā 5 chi vāmihaowa da hānga. Chieina dukan pamda khalei Meiteinaopa chi Awui ningai horshokhaowa da hāngda, a ringphānaowa da hāngda. Mashoilākla mipā chi lupā phangā katong vang ringphā maningsāmara yo. Kha mi akhana, ana zakmai matheikhangarok mi akhana ali khamathā ot sākhami vang, kakashung ot sākhami vang, ningkachar otsak sākhami vang a ringphāna da khui. Kala iwui ngasotnaopā chi shim hanungkahai tharanla, ana arui mipā chi kachi thāmikhala chang, khi dharma kazatmikhala chang kaji, ala question sāda leira da. Hithāda ithum mirinli, nana ot ngatei ngatāda sāngarok sālala ithumna kaphā kasā, leikashi chuikhami ot kasā, khongnainao vang khamathā machukkhami, khamathā sākhami, hina Varivarāwui paokaphā hākashokli phāmeikap kaji apong akhana kajina. Thākha ithumna Varivarāwui paokaphā chi kathāda chuiphungkhala? How do we bury the gospel? We bury the gospel when we are egoistic, selfish, and unkind. Ithumwui acham aram, ithumwui achei arei, makhamathā kala makakashung atam chitharan, ithumna Varivarāwui paokaphā chi chuiphung jina wo. Ithumwui mirin hili, Jishu Khristana hāngchitheikahai, sāngasakngai otsak, ningphaning, tui matui akhala makashok atam chitharan, Varivarāwui paokaphā chi ithumna chuiphung jina wo. Ithumna shāchingkahai, theichingkahai, Ramshongli, Ukhrulli, Kamjongli, ara North shong, Chingai shongli, o South shongli, Kasom shongli, mavareshinao mi kachungkha ngasopamda leida, ithumli. Athumli Tangkhulwui Vareshi pao kazatbingna paokaphā hāshokkhavai kasā khararchan ithumna shāchingda lei. Athumna ngahānkakā common sālāk kahai answer akha chiva, ta Vareshi eina mavareshi khangatei khikhala se, nathumna Sunday thang khorum, ithumna khangatei zimiksholi khorum chimandala, kachi ngahānkā sālākda. Hānglāksa jiakha, Vareshinaobingna zakshimeilaga vā kaji hi common sālāk kahai answer akhana jida. I nganuida leilaga Kamjongli ithumwui Sunday school ojā akha, ara pastor sāzatda lei. Ana hāngkahai khararchan akha ina mamalaimana. Ana Kamjongli Sunday school ojā sāda leilaga, Vareshi sākhavai mayangnao preinao akhali Varivarāwui paokaphā hi ana share vāsai da hānga. Chieina preinaova china ngahānkakāva, Ojā, iva iwui nao hili khamathā sāngasakngai. Lairik mathā eina tamkhuilaga kaphā mi sāngasakngai. Kakashung mirin chi okthuingasakngai. Mili khayāshi kathei kala mina khayākashi mi akha ngasāngasakngai da hānga. Kha iwui ithumwui khongnainao, Vareshiwui naobing hina iwui nao hili ngasolaga chirup kashai tamchitheida lei. Mashairan, mamangran kashai khamang tamchitheida lei da hānga. Chithākha ina kathāda Vareshi sāngaihaora khala da ngahānkai jida. Ithumna thang kachida, Sunday kachida church kāda leisālala, thang kachida worship sāching sālala, khongnainaobing vang khamathā mamachukmi kharar atam chitharan, mavareshibing chili ithumna khamathā otsak chi kateonala masāsei kharar atam chitharan, ithumna Varivarāwui paokaphā chi chuiphungda khaleina. Thākha Vareshi kathānabing, pastors bing, evangelist bing, ithum zangzangda, association wui kathānabing, mission workers bing, ithumna Varivarāwui paokaphā hi kathāda chuiphungkhala? Bible na hāngkahai mashun makhui tharzari eina theihailaga, ichichāwui mashun makhui phāthuikahai atam chitharan, ithumbing hinala Varivarāwui paokaphā hi chuiphung jina. Church wui ming singlaga, Varewui ming singlaga, ichichāwui tongkhavai, ichichāwui ringphākhavai phāthuikahai atam chitharan, Varivarāwui paokaphā chi ithumnala chuiphung jina. Kala shilāk eina aruihon thotli hikathā hila kachungkha leipapamda khaleina. Ithumna social media li, TV li khayang atam chitharan kachungkha theipamda khaleina. Vareshi kathānabingna seihā sāmira. Laga pheisā expect kasā, pheisā kapo hila ithumna theipapamda khaleina. Shitkasang eina leisāthuikahai, dharma eina business sāthuikahai atam chitharan, Varivarāwui paokaphā hi ithumnala chuiphung jina. Varivarāli sheba kasāna jilaga Khristawui ming makhangkala, ichichā khalattawui mai phāthuikahai, ichichā khalattawui mai semthuikahai atam chitharan ithum hinala Varivarāwui paokaphā chi chuiphung jina. Tangkhul Baptist Church Bangalore hili atam kashikha ina evangelist sāda otram ngathada khaleiwui alungli, church wui aming singlaga, mi kachikathāli khamathā ot sākhami eina, mibing china ningkashi masot khami atam chitharan, Varivarāwui ming matengasakla, iwui wuklungli langsothuikahai, ringphāthuikahai atam kachungkha ngavāpamma. Kha china ili ringkaphā mamimana. China naomeida ningai khamā chi ili mi, iwui confidence la suitāngasaka. Ithumna Varivarāwui paokaphā chi chuiphumkahai atam chitharan, ithum mirinli khangachei kala sākazā akha rāhaowa. Chiva khangachee kaho hi ithum mirin rāzanghao. Khangachee rākahai atam chitharan, ithum hi, ithumwui sāran chila masārarluimana. Lairik tamda khaleipa chila ningtāphop eina lairik matamrarluimana. Company li ot sāzatda khaleipa chila ot kasā chili faithful sālala masārarluimana. Khangachee hina ithumli khalapmihaiakha, ithum kaphā kashi chila tarākha matheirarluimana. Talent chuiphumkahai raopa chinala hāngpapamdala, amei na hiva sāshilāk kahai mina, mayaola kahata mina chitheida i ngacheehaoda, talent china chuiphumhaoda hāngdala. Moseswui atamli, Mosesna Israelnao shang avavawui eina mi avava kapangkhuilaga, athumli ngashitmikahai promised land chi vārayangkhavai Jehovah. Mi 12 china hanunglaga, athumwui ngachaili mi 10 china, ithumva as mayuirarmara, rai vāsāla mayuirarmara. Athum chi mi kaping kapang vang, khutlaila ithumli mathāmeilui. Raipanna mathālāk eina sālaga pamdalei, ithum mayuirarmara da khangachee hi ungyaosangmi china Israelnaobingwui wuklungli. Joshua eina Caleb mangna ithumna yuishapra da hāng china. Kha mi 10 china khangachee ungyaosangkhami chiwui manga eina Israelnaobing athumli ngashitmikahai ngalei chili mazangla kum 40 lamhāngli mazatthuihaoda. Kachangkhat athum hi mangacheeran china Israelnaobing hi. Khiwuivang khala jiakha ithum naomeida, tāmeida Joshua lairikli kapā atam chitharan, Israelnaobingna Jericho chi vāyuikhui atam chili, Jericholi pamda khalei shanaopava Rahabna hāngdala, ithum Jericho mibing hi Israelnaobing khararchan kashā eina ithum ngacheehaowa, kathirao da hāngda. Athumpana ngacheeda leisāna wo. Kha atam chi thuikahai atam chitharan chiliva, mi 10 china khangachee ungyaosangmihaokida, athum chi, athumli mikahai, ngashitmikahai ngalei chili mazangla zingkum 40 shimānthuikahaina wo. Ithum mirinla chipapamma. Varivarana sāngasakngai makasā atam chitharan, ithumna, ithumli mikahai talent chi chuiphumkahai atam chitharan, khangachee kaho rāzanghao. Kala ithumna ngacheekahai atam chitharan, ithumli Varivarana somida leilala, Varivarana ithumli mikahai leilala, ithum chi makhuirarthumana. Kala chimang maningla, chiwui tungli bichar kaho leilui kajina. Varivara hiva lei, lukhamashan leikashina pemtinghai Varivarana, mashunga. Kha ithumwui sāran makasā atam chitharan chiwui tung chili bichar lei kajina. Varivarana, Jishu Khristana ithumwui vang thikhami chimang machila, atam kachida Varivara hi ithumwui ningkachāng pokhuikhavai Varivarana chisi chiya, Varivara hi ithumwui arao thaora yo. Kha ithumwui sāranla lei. Jishu Khristana krush tungli thimikahai chi ithumna wuklungli khuikasang atam chitharan, thikhami chiwui kakhalat chi shokngasak china. Kala ithumna wuklungli khuikasang chimang machila, mi khangateili ithum otsak eina, khamathā otsak eina, ithumwui tuihān eina, chānhān lanhān eina share kasā atam chitharan, chili Varivarawui paokaphā chi horngasak kajina. Kala hi Varivarawui ningkachāngna kajina. Matthew chapter 25 ithumna kupmeida pāta shumakha, hili bicharwui maramli kachungkha kapihaida leida. Bichar kaji hiva ithum mirinli leiphalung china wo. Bichar kaji hiva ithum mirin hiwui eina mangapatpai kajina wo. Kala bichar kaji eina Varivarana anaolamli ithumli sā kaji, ithumli bichar sā kaji chimang machila, ithum okathui hili pamda leilakhala bichar kaji hiva lei china wo. Kashai khamangli makhamashungabing, athumwui bichar chi naoda samphang kaji chimang machimada. Arui aja kaho zimiksholi nana shaimangda leilakha, ina shaimangda leilakha, phasāli sākazā chi haophok kahaina. Chila bichar akhana. Kharing kharakli, phasā rinli makatharabing, makhamashungbing, athum phasāli akha zakashi pakpai, kazāt pakpai. Athum bichar chi naoda thikahaiwui thili samphang kaji chimang maningmana. Akha china khamakei chiva, aja kala arui haophok kahaina. Chieina leikashiya Bangalore li pamda khalei Tangkhulnaobing, ojā ngarā ngasotnaobing, ithum Varivarana mikahai talent, awui paokaphā hi ithum mathālāk eina shichinsa. Varivarana lei, awui leikashi chieina ngasoda ithumli mikahaina. Ithumna khongnainaobingli maleishithei leiakha, ithumna achinā ngarāli maleishithei leiakha, ithum Varivarali ning ngateikhuilaga leikashi, leishi kathei, kala paokaphā shākhi sākathei chi ithum pokhuisa. Rāda khalei zingkum atam hili, rāda khalei mangāshong zimikshobingliva, ithum kaphā kasāli kakahao mi akha ngasāsa. Thang kachida kaphā teomeikha sāching kajiya mi ava ngasāsa kaji iwui seihāna. Amen.